Das ist Gypsy. Geht's es so? Ja. Ils davos muments dalla veta. Quei spetga nus tuts a tuttas. In patratg che sveglia fetgas e temas. Mo ei dat glieud che sa gidar. Els basegns ein naturalmein fetg differents. A jetzt ei aber il kunst da nies mistregn da anflar ora tgei drovi ussa. Al mal sans tractar oz al di fetg fetg bein. Ei ei in sustegn ch'il pazient sa star a casa culs confamiliars. Carstgauns grev malsauns, carstgauns cun malsognas incurablas, malsognas che meinan alla mort. Tgirar ed accumpignar quels carstgauns, quei ei la tgira palliativa. Also er ist auch sehr schläfrig jetzt, nach dem Waschen und so. Ah, okay. Gibt schlecht Antwort. Okay. Gut, kann schon sein, dass er sich verschläft. Nus stuein adina dar informaziuns realisticas, buc vuler far speronzas fallidas, lein dir aschia. Vul buc dir ch'ins astgi buc far speronzas, aber sto esser puspei speronzas ch'ein realisticas, che zatgei sa vegnir meglier, ni ch'ins vesa ch'ei vegn mender, ch'ins sto metter la speronza sil tractament che zatgi stoppi buc pitir. Ja, die Frau ist ja vorbereitet auf das. Ja. Nein, so, sonst kann man auch CSCI weitermachen, wenn es dann ein Problem wäre. Aber ja. La gronda part dils pazients e dallas pazientas silla partiziun palliativa han in cancer. Aschia era la proxima. Haben Sie Schmerzen? Ja, jetzt nicht mehr so stark wegen dem Rücken habe ich jetzt etwas gekriegt. Ja. Aber es ist immer noch nicht besser. Ja. Wir tun noch mal Medikamente ein bisschen anpassen. Da haben wir schon Möglichkeiten. Haben Sie das Gefühl, es geht, dann wieder daheim? Ja, ich weiß auch nicht. Haben Sie ein bisschen Bedenken? Ja, plötzlich wieder da allein. Genau. Haben Sie sich auch schon Gedanken darüber gemacht, wegen dem Altersheim? Ja. Ja. A tier nus vegn ils pazients per mirar semplamein che la situaziun sco ella ei ussa da migliurar lezza, da migliurar ascheia ch'ei va oder ir a casa ni en ina casa da vegls ni el hospezi. Biebein 60% dils pazients e dallas pazientas bandunan la staziun palliativa suenter siat otg dis. 40% dils pazients e dallas pazientas mieran cheu. Suenter mintga mortori vegn quella cazzola envidada per 24 uras. En memoria dil defunct ni dalla defuncta. La proxima pazienta ei per la secunda gada cheu. Ils mals cun siu cancer ein ussa puspei sestabilisai. Oh, guten Morgen, Frau Wieland. So. Wie geht's Ihnen heute? Eigentlich muss es mir ja so gehen. Heute habe ich Geburtstag. Genau. Sie fühlen sich so weit, um heimgehen morgen? Jawohl. Gut. Ich denke, ich probiere das. Man sollte immer, die Hoffnung stirbt zuletzt. Jetzt sind Sie gleich einige Tage da gewesen. Die Beschwerden sind soweit recht gut eingestellt im Moment. Ja. Und dass man mal den Versuch so könnte wagen könnte. Sie haben ja den Brückendienst, der dann heimkommt, für die Pumpe, um die zu wechseln. Die müssen wir dann je nachdem halt anpassen, dann, aber da sind wir telefonisch in Kontakt mit dem Brückendienst. Eben, das muss ich ja nicht selber machen. Sie müssen es nicht selber Da wird man machen. bedient. Wenn etwas nicht geht, dann tun Sie sich wirklich melden, frühzeitig. Früh genug. Genau. Ich bin ja immer die, die ein bisschen zu lange wartet. Immer ein bisschen zurückhalten, Ich gebe mir genau. jetzt Mühe. In dem Fall. Kommen Sie gut heim. Danke vielmals. Ja, wieder schauen. Ade, Frau Wieland. Ade. Ah, questo funziona auch con quella infusione? Nus quei suenter il Schema. suentermiezdi, also suenter Okay. che nus essan fatg cheu. Ja. Ja, wenn wir auch la policlinica è bien. Bien. Ja. Okay. Sto einfach quel verordnen, quello andretg. Io metto nena, ja. sche nus intercurin enzatgei, ei migliurescha buc la situaziun ni porta nus neginas novas informaziuns, lu stuein nus buc far quei. Allura ei forsa eben grad quella situaziun esser tiel pazient bia pli bia e sch'ins fa en parentesa nuot. Ei eben buc nuot, ins fa enzatgei auter. E dat è in citat, la medischina palliativa ei cun di ei ins sa far nuot pli, lu dat ei aunc fetg fetg bia da far. Tut las tgirunzas diplomadas dalla staziun palliativa han ina scolaziun supplementara da tgira palliativa. Bia medicaments che nus duvrein è sco che la medischina duvrein nus è, aber nus dosein in tic auter. Nus cumbinain fetg bia medicaments ed ei fetg ei propi in ina medischina per sesez in tic. Panzieris e malaveta fan als pazients ed allas pazientas adina puspei la tema dil mal. Al mal sans tractar oz al di fetg fetg bein. Sa buc 100% dals pazients han buc mal pli, jetzt va buc. Aber ins ha tractà fetg bein al mal. Ins chiedel mender che chi ei ve miseria da trer flad, ni la tema da stuer stenger. Quei inaga che ei fetg actual, e che ei adina fetg actual è la tema dals pels parents. Co van lezs vinavon cu cu cul pazient è buc pli cau, per quels che stattan anavos. Wir haben eine Krankheit, wo, wo nicht besser wird. Im Gegenteil, die Krankheit schreitet voran und die Beschwerden können noch weiter zunehmen. In term fix silla staziun ein ils discuors alla meisa rodunda culla pazienta ni il pazient, a ses confamiliars ni las persunas da contact. Grazia a tals brats han tuts e tuttas las medemas informaziuns davart la malsogna ed ils proxims pass. Nus empruein era da mirar als parents che quels drovan, asch'ins damonda lu inaga per part co vai cun vus sco parents, co vesis vus sur la situaziun. Per part ein els adina stai dasperas plitost ad oz eni amiez quella damonda, a questa schon è da che dat lu grondas emoziuns tiels parents. Survetsch da purn Anna Maria Chistell. Ha el il sentiment che sia forsa la tema la notg? Ne, aber era buc tremblada ir suentermiezgi. Alla secunda reserva ha lu gidau bein, aschia ch'ella ha puspei surdurmiu la dunna. Yeah. Nus essan a Glion, tiel survetsch da punt palliativ. Anna Maria Chistell ha survetsch. Las reservas han tun quellas che vus veis tratg si a tgau, ha? Il survetsch da punt, quei ein tgirunzas specialisadas in tgira palliativa. Ellas cusseglian e segidan culla Spitex, cul persunal dallas casas da tgira, culs miedis e cullas miedias da casa ed era persunas privatas san far diever da quei survetsch. Ellas fan la punt denter ils basegns en las regiuns, ils spitals regiunals ed il miedi da medischina palliativa Christian Camartin. Il survetsch da punt vegn dumandaus per situaziuns nua che ei drova aunc ina savida ni in, in, in sustegn supplementar per saver tractar ils sintoms, per saver tractar gidar a sustener la situaziun chi mondi a casa, ch'il pazient stoppi buc en spital. Andrea Arpagaus. Avon quater onns ei siu um Adrian morts, in elevatur passiunau dalla razza brina. Grazia al sustegn dalla Spitex ed il survetsch da punt ha ella saviu ademplir il davos giavisch da siu um, da saver murir a casa. Also, L'emprem jeu gnanc savevel ch'i deva quei survetsch, toc jeu sun buc vegnida en confrontaziun culla malsogna cun el. A per mei ei quei semplamein stau uh, also jeu era lu ruasseivla. Also quei ei stau per mei sco ina ina petga. E perquei sun jeu, jeu hai mai dubitau ch'jeu vegni buc da ver el a casa a far quella lavur cun el, pertgei che jeu era segirada giu sin tut las varts. Ed jeu savevel, sch'jeu vevel tgei savev jeu telefonar vi ad ellas gidavan, devan cussegls e lu mava quei. Quei stava ina, ina, ina segirtad per mei. Sch'jeu vess buc fatg quei pass, fuss el vegnius pli spert a mi. Ed aschia ha, gie, ha el saviu far sia lavur scola giavischau. A quei stau fetg impurtont. Quei gida semplamein a a supportar tut, ad acceptar pli sempel, igl ei tut pli sempel. Sche sche gie ch'igl ei grev a far mal oz, aber ins ha fatg il pusseivel, ins ha dau gie fatg ad el il davos giavisch ch'el ha giu, saviu ademplir ad el aschia. Ad el ha saviu ir en pasch. Gie. La gronda part dalla lavur pil survetsch da punt fa Anna Maria Chistell en biro. Gest tenor basegns fa ella ni sias collegas denton era visetas. Oz Rabius. Il signur Repole ei en tractament sill'oncologia dil spital da Glion. At vein lu atgnamein cul tractament svidar ils medicaments sut la pial tras ina pumpa. Al signur Repole lu siu turnar a casa. Pli baul atgnamein, vess el stuiu star en spital. At cun survetsch da punt, cun Spitex ei el uss dapi zacontas jamnas accumpignaus a casa ad va atgnamein fetg bein. Hallo, Hallo, Bendì. Ciao, Gerardo. Bendì. Hallo, Gerardo. Era dalla partida ein oz la tgirunza dalla Spitex Elisabeth Henny ed il fegl che habitescha schiglioc a Turitg. Fa plascher che nus vessen che nus entupein cheu, neve, culla Spitex, culla Elisabeth Henny, ch'il Patrizio ei cheu il fegl. Dus less grad dumandar tei co vai cun tei. Cosa sentas? Ti bia forzas. Vai propi cuntents els davos dis. Tgei mudregia il pli fetg? Oi smacca, stenda, tila in tic. Ja, quei ei permanent, aber ina ga pli bia, ina ga pli pauc. Tgei gida lu che laschi suenter? Oh, quella la reserva magari. Contas da quellas stos ti prender? Eu prend tschun da guots. Tschun da guots. Ina, duas gadas a di. La midada dalla pumpa puspei sils medicaments orals, quei ei stau ussa duas jamnas. Avon vein nus gia giu, respectiv ti has giu tut ils medicaments encunter il mal, has ti giu tut giu tras quella pumpa sut la pial en. Atras quei has ti atgnamein esser i a casa. Grazia a quella pumpa san ins tgirar oz il di grev malsauns a casa. Schia. Quella pumpa ei atgnamein gnida creada, fabricada pigl intent da tut quels medicaments che nus vein gia uss oralisau, che quels medicaments ein tuts stai ina sprizza. Uss vai jeu mai quei sco exempel, sco quei vesess ora. Quella pumpa va sur 24 uras, exact in gi, e sto mintga gi circa da quellas uras vegnir midada. A quei fa ella Spitex oravontut. Culla pumpa sezza mavi cun mei meglier sco da sco detg avon. Cun medicament va aschi successiv ch'ins ei cuvretg 24 uras ad in uliv. Ad in medem quantum che pren naven also als malseren svanì. Has ti ina damonda actualmein? Io savess buca dumandar grad ussa. Scho che forse più tard andament. Tut las damondas vegnan cun sa problems mintgada. Na pli bia damondas el mument buc. Nus essan leds che nus vein quei sustegn, perquei che nus eran el en spital ha quei schon dau da patertgar co schligiains e co ins vegni ensi, buc schi sempel ni per mei ni per la sora. Aber ins vul tuttina segidar quei ch'ins sa. Lez vess era fatg, senza il fegl e senza la feglia va quei buc persuls a casa. Ne. Eschi na Spitex, eschi na Aber sche vessi buc dau quella pusseivladad, nus vein gia encurretg in hospezi, nus encurrir casas da vegls, perché in mava, la tschatta mava strusch da vegnir a casa Exakt. Cun mes problems. E qua vein ei buca vegniu plaz senza Na, la situaziun actuala ei veramein Grand, grand problem. in grond problem. In grond problem ei la munconza da plazzas da tgira. A quei problem pertucca era il survetsch da punt. Quel ei numnadamein dumandaus pli che mai. Il secund termin meina Anna Maria Chistell a Sursaissa en la casa da tgira Steinhauser. Era cheu eis ella dumandada sco experta per tgira palliativa. Tenor Anna Maria Chistell fussi ideal, sche mintga casa da tgira vess ina tgironza specialisada sin la tgira palliativa. Ja, hallo Sabrina. Grazie che ti aspetta. Grazie per venir per Bugen, bugen. Menza grad via in stanza. Ja, quei bien. A Sursaissa ei quei il cass. Sabrina Vincenz ha fatg ils emprims cuors dalla scolaziun palliativa. Oz less ella discutar cun l'expert in problem. Bia cussadents e cussadentas han savens bragias da trer flad. Tgei che nu, cun tgei che nus fagein bunas experienzas ei cun quei ventilator, cun quei vin pign ventilator da maun, quellas da quellas forsa è schon udiu. Udiu, ja. Ja, ti tschentas en cheu. A lu quei vent, quell'aria currenta san seigi in vent, ti sas inaga empruau. Quell'aria currenta. Quei tocca recepturs che nus vein en fatscha. Quei è in effect che ils pazients ni ils las persunas che piteschan da miseria cul flad han subjectiv il sentiment d'haver pli pauc misergias cul flad. Quei dein nus giu en spital, pazients cun cancer dil lom ni pazients che han ina insufficienza dil cor. Dapertut leu nua ch'il sintom dispneu gioga ina rolla. Il survetsch da punt è ina fetg fetg gronda resursa e per la casa da vegls, cunquai che ils cussadents vegnan adina pli pli vegls, pli pli multimorbids ed han pli pli complex sintoms e ch'ins sto yeah, ir vidlunder per ch'ins hagi dà els en entir entira persuna. Seigi quel fisic, also corporal, seigi quella psica, seigi quel social ni el spiritual. Et quella survetsch da pone per nus naturalmein in in super in grond grond sustegn el mintga di. Nus savein, ah, nus savein telefonar. Silla staziun palliativa. Mintga mardis avon il rapport vegn seregurdau dals defuncts e dallas defunctas dall'jamna vargada. Sofern und doch so nah. Wie sich das Meer und der Himmel sind so eng verbunden und doch so weit entfernt, sind diesseits und jenseits, so fern und doch so nah sind die Menschen, die uns verlassen mussten und doch immer zu uns gehören. Duront il rapport vegn discutau la situaziun da mintga pazient e pazienta. Sper il miedi, la manadra dalla tgira, la tgironza responsabla, ein adina era la luvrera sociala, la fisioterapeuta ed il spiritual dil spital dalla partida. Mintgaton fai verament fetg fetg gronda impressiun sche ti ja selaia ben sin sin lur destin, sin siu destin ad anflar ina voia, ina eben ina voia digna da dir entuorn cun quei. Gliez fa schon gronda impressiun. Liegt im Sterben. ist echt gut Symptome kontrolliert. Die Angehörigen sind auch gut unterwegs. Also, das ist relativ harmonisch da alles. Ja. Wäre vielleicht noch gut, wenn ihr reinschauen könnt. Mhm, gern, ja. Gut. Mai para il pü fos es cur chi's vain uschè cun cun bels pleds, no? Prouva da cuffortar. Quai nu va mai bain. Tadlar, quai es la clav. Enzatgi che vegn regularmein silla staziun palliativa ei Evelyn Giossi. A ses dus tgauns da terapia. Grüezi wohl. Das ist Gypsy. Sie haben keine Angst vor Hunden, ha? Nein. Geht es so? Chi? Das ist schön. Haben Sie auch einen Hund gehabt? Ja, das ist Also? Ja, ja. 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 Kia, komm. Kia. Ich kann da hinten. Ja, das ist eine gute Sache. Ja, das ist wirklich ja. Ja. Etwas Dankbares. Ja. Das Öhrli. Nein, das merkt Ja, ganz sicher. Wenn es ihnen nicht passen würde, dann würden sie gehen. Dann stehen sie dann meistens von allein auf. Die Kleine ist sowieso, wenn sie gestreichelt wird, dann ist sie, ja, dann ist sie happy meistens. Und einfach bleiben. Gell? Ah, die würden, glaube ich, auch bleiben. Cun lur preschientscha levgieschan ils tgauns adina puspei ils cors. Dad ina sentupada seregorda Evelyn Giossi specialmein. La pazienta fetg fetg fleivla, aber tuttina prendeva un ver ils tgauns e lu suenter in mument va lu giu il sentiment nus ei bien, nus savein nus lu ir vinavon. Lu il pign cheu, il Gypsy, buc schanza da prender cun lez. Fageva serescudeva fetg da vegnir cun mei. Allura ha igl um dalla pazienta detg, sche jeu aunc cheu el. Allu vau schau el, sun ida vinavon culla Kia del proxim pazient. Ed ina mes'ura pli tard ei igl um dalla pazienta vegniu en gang ed ha maniau che la dunna hagi stuiu ir. Quei mument ch'ella ha stuiu ir es el Gypsy staus sin peis ed ius dalla teiesch, yeah, sco da num di uss. Uss, yeah, uss ha ella stuiu ir, uss ha stuiu ir. Il bi turnius cheu è specialmein silla staziun palliativa ei tgei ins sa luvrar senza bia plaids sul tgierp. Ed jeu hai adina puspei l'impressiun ins tgei vegn dall'olma ni also ins ha ina ina in tec sul tgierp da da puder tier zaneu al carstgaun. Alla fin dalla veta daventa il vetems in bein custeivel. Perquei pren il persunal dalla staziun palliativa sapientivamein dapli temps per lur pazients e pazientas. Die Füße nicht mehr einreiben? Nein, gar nicht. Okay, dann lassen wir es. Ja. Io crei che nies pensum ei surtut mo seschar halt segidar forsa en quei process che il cristian fa quei mument. Nus vein gia buc prender giu ad el la via. Nus vein semplamein accumpignar in toc lunsch. Nus vein forsa veramein lavgiar in certas caussas. A sche quei gartegia nus lu ei quei schon fetg bia. A quei crei jeu exact quei che dat a nus lu ei la cuntentientscha da nies da nossa lavur. Gute Nacht. Gute Nacht. Schlafen Sie gut. Tschüss. Danke.